KIO Uhpawng ginra kaja na, Sumpraw ginwang ginjaw Maijayang kawratin dabang, Manmaw ginwang kawratin dabang, Munglai Hkyet kawratin dabang, Hpalam Naru, Hkamjalam Masamram ginra ni hta, February 12 ya shani kawratin hkam la nga ai masha yawng pawng, marai 151 nga ai lam na chye lu ai. Uru ginwang ginjaw hte, Sadung ginwang hta hkawm sa hkawm wa ahkang hpe February 10 kaw nna hpang nhtawm, nhtoi 15 ya bai kahtap pat hkum ai lam nga ai re. Jingdung ginwang ginjaw kata hta gaw, checkpoint shara masum hta COVID-19 ana jep mu lu ai majaw, January 31 ya shani kaw nna February 16 ya shani du hkra, hkawm sa hkawm wa ahkang pat hkum ja ai lam nga ai lam hpe chye lu ai. Pat hkum ja ai shara ni gaw, Hpung Ing Yang, Sama Bum lam hku nna, Lawp Mai Yang Hkamjalam Masamram ginra de, lai shang ai lam hte, Njang Yang lam jeng 17 Sup Mai Yang shagit ni hpe, bat mi tup pat hkum ja ai lam nga ai rai nna, Hkaba shagit lam hpe aten n masat pat hkum ja ai rai nna, Mali Hka Sinna hkran hta jahtu sha let kan bau magam bungli galaw nga ai, mung shawa yawng mung, n hkan sup maga de, rap kayau ai lam sep kawp n galaw na matu, Dingdung ginwang ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw na ndau da ai lam nga ai re. Ginjaw ginra Laiza Muklum kaja de, hkawm sa hkawm wa ai jep chyoi shara, Maisakpa checkpoint hte Munglai Hkyet shagit kaw lai sa lai wa January 28 ya shani kaw nna hpang nhtawm, ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti salang ni gaw, dingtawk sa yu jep chyoi ai lam hpe galaw nga ai re. Checkpoint a shinggan de hkawm sa na mung shawa ni magam gun ni yawng, lai sa ahkang lamat lawm ra na rai nna, dai lamat gaw lani mi a matu sha rai na re lam hpe mung na chye lu ai.